بتحكي عربي برضه؟ بحكي عربي كمان. لازم تتعلم ألماني حتى لو مش هتسافر ألمانيا. تعال ناس كتير هتشوفك دلوقتي. ناس متابعة بس لايف. الله الله الله. In Deutschland oder hier? English, German and a little bit of Arabic and Turkish. Woher hast du die Idee bekommen, dass du eigentlich nach Ägypten? يا جماعة الألماني أخد اهتمام عالي جدا في العالم كله، غير إن في دول كتيرة بتتكلم ألماني غير ألمانيا والنمسا وسويسرا، لكن الناس دي بتسافر كتير برا العالم. ناس كتيرة قوي هوريها لكم دلوقتي أنا قابلتهم في مصر وفي تركيا. الناس دي بغض النظر على إن هم عندهم حلم إن هم يسافروا أوروبا ويروحوا ألمانيا، لكن الناس دي فهمت اللعبة صح. لما اتعلمت اللغة الألمانية أخدتهم في حتة تانية وادتهم فرص، وسعت لهم فرص كتيرة قوي للشغل في بلدهم بمرتبات عالية جدا بمقارنة بواحد جنبك ما تعلمش ألماني. الألماني دلوقتي بجد أصبح مميز وفي نفس الوقت بيدفع له كتير. النهاردة أنا هوريك كام فيديو كده مع ناس قابلتهم وتفهم هم إيه اللي استفادوه لما تعلموا اللغة الألمانية. يا جماعة في تركيا قابلت حد تاني بيتكلم ألماني وتعلم ألماني وطلعت ملته تركي كردي واسمه Wie heißen Sie nochmal? Shaima, hallo. Shaima, hi Shaima. Also dann kurz nur Besprechung. Wie konntest du überhaupt Deutsch lernen und warum? Und was ist denn los hier? Warum? Ich kann so sagen, meine Familie ist eine Sprachfamilie, kann ich sagen. Zum Beispiel, ich habe 4 Schwestern und die sprechen auch zum Beispiel eine Bosnisch, eine Französisch, eine Griechisch und Englisch, alles spricht schon. Ich habe Interesse seit meiner Kindheit an die Sprachen. Gut, warum? Die Sprache ist schwierig und zum Lernen auch natürlich schwieriger als Englisch. Deswegen, wenn man so gut zu sprechen starten kann, dann du sagst, okay, das habe ich geschafft, ja, okay, das ist gut zu sprechen. So. فعايز اعرف منك بقى اتعلمت الالماني ده فين بالظبط؟ هو الألماني أنا أخدت فيه ليفل 1 هنا في الغردقة. اوكي. الكلام ده كان يمكن في 2005 2006. بس ما شاء الله من زمان يعني. الحمد لله. طبعا هو الممارسة كانت أهم حاجة فيه، يعني إنك تتعلم وتمارس في نفس الوقت هيبقى أفيد بكتير. يمكن أنا الفرصة الأول ما كانتش فعلا فيها ممارسة، يعني أخدت الليفل وريحت بيه 2 3 ما كانش فيه شغل وقتها. الألماني يعني بالظبط، ما عرفتش تمارس اللغة. ما يعني عرفتش أمارسه ووقع مني، يعني حسيت إني كأني ما أخدتش، خاصة إن هو لغة صعبة وغريبة وأول مرة أدرسها طبعا، فبالتالي ولا كان ليها أي لازمة. طب وصلت بقى لمستوى كام في مدة قد إيه مثلا؟ هو الممارسة لما ابتديت أمارس الليفل اللي أنا أخدته هو ده اللي غير كتير. فرق معاك بسرعة، لأن الليفل ده كان اوريدي مكتوب معايا. يعني ده ثبته أكتر، يعني أنهي مستوى بنتكلم عليه؟ أول ليفل بس. كان نفسي طبعا أكمل باقي الليفلات بس للأسف ما كانش في وقت. يعني أنت بتتكلم ألماني مع الجست اللي أنا شفته ده بمجرد ليفل 1 بس في ألماني؟ ليفل 1 بس. ممكن يكون علشان أنت حابب شغلك فالموضوع حابب توصل معلومة صح، فبالتالي بتدور وراها تجيبها صح إزاي. تركيا يا جماعة، ومعايا حد تاني برضو نفس السيناريو. وdas will ich eigentlich wissen, warum hast du überhaupt eigentlich Deutsch gelernt, wenn du schon hier in der Türkei bist? Ich habe in meiner Universität Deutsch gelernt. Ich bin in der Türkei und ich bin die Dolmetscherin in unserem Krankenhaus. Ich war nie in Deutschland. Und welches Niveau hast du auf Deutsch zum Beispiel? Hast du schon ein Zertifikat bekommen? Nein, nur Universitätsdiplom. Was ist dein Ziel eigentlich mit der Sprache? Also möchtest du was weitermachen oder? Ja, ich will immer weitermachen für die Lernen. Und möchtest du eigentlich nach Deutschland gehen oder gar nicht? Ich wollte Deutschland gehen, aber jetzt ist es schwieriger zu gehen. But you also speak English? Yes, I can speak English too. And how did you learn English as well? So I lived in Saudi Arabia for 60 years. That's why I'm speaking English and Arabic too. وبتحكي عربي برضه؟ بحكي عربي كمان. كويس وزي الفل. أحكي عربي بس مو كتير. Meine Mutter von Lebanon, my mother von Lebanon. بحكي عربي بس مو كتير. يفهم بس بتحكي عربي بهاللهجة بس ما بتفهمي عربي على المصري مثلا؟ لا مو مصري، لبنانيز. بتفهمي علي دلوقتي كويس صح؟ يعني أنا بعرف أحكي لبناني برضه. شوية. يعني أنا بحكي لبناني كويس ها؟ أنت تحكي لبنانيز كويس. عن جد؟ ما شاء الله. Danke dir. Danke Ihnen auch. Also ich
Ich war nie in Deutschland. Niemals. Niemals. Hier habe ich mit den Patienten einfach aus Deutschland, also ich brauchte nicht nach Deutschland zu fliegen, da Deutschland jeden Tag hier kommt. Natürlich, ich liebe mein Land, da ich meine Freunde, meine Familie alle hier habe, aber ich will nach Deutschland natürlich mal fliegen, dort mal ein bisschen leben, studieren, Master studieren. But you can speak. I mean, if I speak with you in English, can you do something, or should I cut the video? In their language, I'm better to talk in English. I feel more relaxable to talk in English, but What in German. you also have a little bit of understanding of Arabic. تعال. Exactly. Ich schätze wahr. What are you doing? Yeah. Yeah, see, I know that. But this is not Egyptian Arabic. You speak English, German, and a little bit of Arabic and Turkish. Yeah, a little bit Kurdish as well. Oh my God. Dankeschön. Thank you so much. All right. Ciao. So have a nice one. Bye. عايشة في مصر هنا بقالها سنة وعايز أعرف also du lebst hier in Ägypten seit Seit ein Jahr jetzt komplett, aber ich war vorher schon 3 Jahre lang immer unterwegs hier in Ägypten. Oh, okay. Und wie findest du Ägypten eigentlich? Ich mag Ägypten so sehr. Also die Kultur, die Menschen, die sind so offen, so herzig und auch die Temperaturen sind einfach besser hier. Woher hast du die Idee bekommen, dass du eigentlich nach Ägypten? Das hat vor 3 Jahren angefangen, als ich das erste Mal Gast im Hotel war. Und dann habe ich die Animation gesehen und alles. Und das hat mich so gecatcht. Und dann wollte ich unbedingt, okay, Anja nach der Schule, nach dem Bundesfreiwilligendienst direkt nach Ägypten. Wie war das als eine Frau eigentlich? Hier ist es genauso. Klar gehst du, wenn du mal alleine über die Straße läufst, kannst du dir auch einen dummen Spruch anhören, aber mehr machen die dann auch nicht. Also das ist ganz entspannt. Vielen, vielen Dank, Anja von Deutschland. Kein Problem. Ciao. Tschüss. ايوه يا حاج. قعدت قد ايه في المانيا يا حاج؟ 8 سنين قعدت في المانيا. والماني لبلب يعني؟ اكيد طبعا. قعدت فين في المانيا؟ عرف الناس كده. براونشوايج. ناس حلوه هتشوفك توماس على فكرة. براونشوايج فين؟ ناس كتير هتشوفك دلوقتي. ناس متابعه. بس لايف. الله الله الله. ان دويتشلاند ولا هي؟ قعدت 8 سنين في المانيا وشغال دلوقتي هنا في فين احنا؟ في الغردقه. في الغردقه. ده الغريب بقى اللي كنت عايز اقول لكم عليه ان في ستاف كتير قوي قوي هنا في الفندق ده، ناس كتير جدا بيتكلموا الماني، فاللي تايه وتعبان وبيتكلم الماني وعايز يشتغل شغلانه حلوه وياخد مرتب حلو، تعالى قدم في الغردقه، محتاجين ناس كتير. اللغه الالمانيه جات لك ميزه هنا في حته؟ طبعا. بس بتفرق في المرتب معاك ولا ما بتفرقش انك انت معاك لغه الماني او مش معاك؟ بتفرق جدا، مش ما بتفرقش فعلا. يعني سي مثلا لو هحسبها نسبه وتناسب 1:5. اوف ياه. طبعا اي لغه بتبقى مطلوبه لو انت بتحقق لي بيها تارجت نجاح معين جوه نشاطك او جوه شغلك. طب وليه ما فكرتش تروح المانيا بقى باللغه دي؟ يمكن عشان ماليش ميول السفر، يعني ما بحبش السفر او ما بحبش اطلع بره مصر. يعني لك كل الاحترام. لا والله فعلا لك كل الاحترام. اصلا شفتك بتتعامل مع العملاء بالالماني، انا قلت انت عشت هناك ورجعت.